Entrez donc dans ces racontades, comme une sorte d'escapade, dans cette prose qui se balade, qui va du sublime au cagade. La vie, quoi. L'enterraire. Quand l'enterraire descendait la rue, claquant de l'esclot, la pioche à l'épaule et la musette pleine, c'est qu'il allait vers son domaine pour creuser la dernière demeure d'un concitoyen fraîchement fauché par l'ignoble Camarde. Dans son jardin de pierre au feuillage de céramique, il plantait si bien les morts que les tombes poussaient à vue d'œil. Dieu sait s'il lui en fallait des coups de pioches et de pelletées de glaise pour construire ses ultimes refuges. Les seuls habitants vivants dans ce royaume du silence étant les vers de terre, toute conversation était bien limitée. Par ennui, fatigue et vin rouge, il lui arrivait de s'endormir au fond du trou, bourré. Un jour, un bouquet multicolore à la main, une petite vieille toute noire qui trottinait dans le cimetière vers une moitié déjà ensevelie, le vit surgir des entrailles de la terre comme un diable de l'enfer. Le choc fut violent, le malaise inévitable, l'infarctus frôlait, bref, une nouvelle cliente loupée de peu. Le travail accompli, il rentrait chez lui avec un fagot de planches pourries sur le dos. Les restes de quelques cercueils centenaires allaient alimenter le feu du soir pour la soupe. La poussière de son occupant ne se plaignant jamais, c'est lui qui portait les plaintes. Un petit jeu de mots pour alléger l'atmosphère. Le goût de sa soupe au lard ne pâtissait absolument pas de cette méthode d'alimentation macabre du foyer. Quelquefois, à la tombée du jour, j'allais faire un tour de bicyclette le long des hauts murs du cimetière, dans l'espoir de débusquer entre les cyprès un feu follet égaré. Aujourd'hui, danse peut-être celui de l'enterraire, dans les airs calmes de la plaine. Surtout ne regarde pas dame Camarde, reste sur tes gardes, C'est pas une camarade, sinon elle te suit pour avoir ta peau, elle te rectifie d'un seul coup de faux. et le tambourinaire répare